Mejuah-juah i bas Tuhan Dibata nemani kerina kegeluhenta. Wari si peenemken i bas kita ngikuti Pekan Doa GBKP i tengah-tengah inganta bage pe perpulungen ni Tuhan. Tentu enda ngajari kita tetap untuk bisa melalui doa yang begitu tulus dan beriman kepada Tuhan. Ngajari kita kerina kuasa doa itu besar kuasanya bagi setiap orang percaya. E maka kekelengen kami, sope denga ipeseh kami renungen i bas wari si peenemken enda. Pengajaren si tuhu-tuhu i bas kebenaran Kata Tuhan, kita akan mengimaninya melalui pengendesenta arah pertotonta man Dibata. Ertoto kita. Tetap kami reh ku adep-adepenNdu, Tuhan. Sebab labo lit gegeh kami, Bapa. Kami selalu berharap kepada Tuhan. Kai si perlu isempurnaken erpalasken keleng ateNdu man kami. Alu meteruk ukur endesken kami, Tuhan, ku adep-adepenNdu. Ajari kami tetap. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Perpulungen kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas wari si peenemken enda, erpalasken kitab Kuan-kuanen pasal 20 ayat 5 seh ku bas ayat 10. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Perukuren jelma bali kap ras lau i bas telagah si mbages. Tapi kalak si lit perukurenna ngasup njaruksa. Nterem kalak ngataken ia setia, tapi kalak si tuhu-tuhu setia mesera njumpaisa. Untung kap anak si erbapaken kalak bujur, dingen si ndalanken perbahanen si bujur. Tupung raja ngadili, iperiksana kerina, dingen idahna tep-tep kejahaten. Lit kin kalak si pang ngerana enggo bersih perukurenku, aku enggo bebas i bas dosa nari? Timbangen dingen sukat-sukat si la bujur la ngena ate Dibata. Enda me Kata Dibata sebagai palas perenungen wari si peenemken i bas kita ngikuti Pekan Doanta. Alu tema si ipeseh man banta e me kap, untung kap ndalanken kebujuren. Mejuah-juah ras damai sejahtera i bas Dibata nari sebagai kekuatan yang membawa kita bersukacita, yang membawa kita mampu melihat segala realita dan fakta kegeluhen. Erbahanca kita mampu tetap bersyukur ras pe mindo gegeh ku adep-adepen Dibata. I bas wari si peenemken enda, uga kita nggeluh i bas kebujuren, enda perayaken jelma si tek man Dibata. Sukat-sukat kebujuren labo erkiteken perhitungen manusia. Tapi sukat-sukat kebujuren-ta nggeluh selalu ada dalam otoritas Dibata si memantau ras menilai hidup kita. Pernyataan perbuatan manusia lit sibar-sibarna. Tapi perbuatan dan kuasa Tuhan la ersibar, sada lambar buk pe la terligen mata Dibata natap ku bas pusuh manusia. E maka hidup kita, kita diajar untuk tidak hidup berpura-pura, tapi hidup apa adanya, transparansi kehidupan di hadapan Tuhan perlu sicidahken. Katakan ya kalau ya, katakan tidak kalau tidak. Matius 5 ayat 37. Adina kita terjeng ngerana ngenca, tapi la lit buktina, kiniteken si mate. Jakup pasal 2. Jadi i bas kita memasuki perikopta enda, dari kitab Kuan-kuanen pasal 20 ayat 5 seh 10. Si pertama kal iajak kita lako nggeluh i bas kebujuren, e me kapen gelah enda jadi sukat-sukatta nggeluh, tentu uga kebujuren e banci kita pahami dan kita kejar dan wujudkan di dalam hidup kita melalui kelayakan dan pertolongan Tuhan man bandu ras man bangku. Tentuna si pertama iajari kita kerina, jadilah orang yang bijak di dalam Tuhan. Jangan menjadi orang bebal. Kalak si bebal e adi iajarken nembeh atena, janah kegeluhenna ia akapna si payona. E maka orang berhikmat di dalam Tuhan, katawari paksa pe muas melehe nandangi kebenaran Tuhan si ipakeken i bas geluhta. Sada hal iajarken man banta ayat 5, perukuren jelma. Perukuren Ukuren jelma hanya Tuhan yang tahu apa yang ada di dalam hati kita. Manusia mendeteksi kita mungkin dari kata-kata kita. Melala kita ngerana kerna perbahanen si mehuli, tapi ukurta labo teh kalak. Selain Tuhan ngenca meteh kai si lit bas ukurta. Sebab fenomena dan realita kehidupan, melala kalak ercakap manis tapi perukurenna macik. Seh maka cakap manis itu menutupi topeng yang busuk di hadapan Tuhan. Melala kalak ercakap-cakap nehken pengajaren yang baik, tapi belum tentu perukurenna mehuli erpalasken kai si ikatakenna. Tapi paksa enda tentuna ibabai kita lako banci berhikmat tentang perukuren manusia, e me kap uga perukuren e ibaratken bagi lau i bas telaga. Dalam bahasa Indonesia, dalam sumur. Si kin kalak si erpemeteh, orang yang bijak yang bisa mengambil air dari situ. Artina enda analogi si ibereken i bas kitab Kuan-kuanen enda. Sebuah pemahaman si ibereken man banta. Orang yang berhikmat di dalam Tuhan yang tidak terlena oleh kata-kata dan bujuk rayuan melalui kata ras cakap si manis. Tapi orang yang berhikmat dan orang yang bijaksana hidupnya, semua itu harus hati-hati ras terdeteksi hal si erbahanca ia. Semua itu perlu diuji kebenarannya. La ia tergesa-gesa, tapi dengan hati-hati melihat situasi perukuren manusia e. Dia tidak terbawa arus dengan pujian dan rayuan dan kata-kata maut, tapi dia sangat teliti dalam menjalani kehidupan. E maka kalak si bijaksana ngenca ngasup njaruk lau i bas telaga e nari. Orang yang bijaksana yang tidak terjebak oleh kata-kata yang perlu dipertanyakan. Tapi orang berhikmat selalu hati-hati untuk memaknai dan mengartikan sebuah kata-kata yang baik. E maka iajuk kita arah kata enda. Ula erkiteken cakap kalak kita bene. Ula erkiteken cakap kalak kita nggeluh la bujur. Tapi dengan kehati-hatian dan ketelitian kita, kita tetap mempertahankan sebuah kebujuran. Dari kata-kata kalak, kita tetap mempertahankan eksistensi Allah di dalam diri kita. Bage ka pe selanjutna kekelengen kami. Tentu enda adi ngerana kita kerna fakta kehidupan berikutnya. Di sana di sini, akibat buena kal genduari gereja yang berkembang, banyak orang mengatasnamakan kata-kata mereka bahwa mereka adalah orang yang setia di hadapan Tuhan. Kesaksian mereka, mereka mengatakan bahwa mereka sudah hidup baru. Kesaksian dan kata-kata mereka menyatakan bahwa hidupnya adalah orang yang setia di mata Tuhan. Ayat 6. Tapi bagi buena kalak si setia arah kata-katana, langa tentu ia nggeluh alu bujur i adep-adepen Tuhan. Banyak orang berbicara tentang kesetiaannya kepada Tuhan, tapi kalak si nggeluh bujur i adep-adepen Tuhan, enda mesera nge ndaramisa, nina i bas kitab Kuan-kuanen. Mari kita mengevaluasi diri kita. Apakah fakta ini benar dalam realita kehidupan kita? Kita jawabsa rikutken apa yang kita rasakan dan apa yang kita pahami tentang kehidupan itu. Bage pe si peteluken kekelengen kami, ayat 7 ngingetken kita sada keuntungen kalak nggeluh adi ia erbapaken kalak bujur. Sebab bapa e pasti mengajar kita kerina nggeluh hidup bujur. Sebab bapa e pasti mengajari anak-anakna nggeluh bas kebujuren. Kita nggeluh sangat bersyukur karena kita memiliki Bapa di sorga yang selalu mengajar kita hidup bujur. Enda tentuna iturunken ku bas kegeluhenta, baik sebagai orang tua, bage pe anak yang memiliki nilai kebujuren e kita dapatkan dalam sebuah pendidikan di dalam keluarga. Bapa menganugerahkan keluarga bagi kita, agar dalam keluarga itu kebujuren menjadi prioritas yang utama. E maka tole i bas ayat berikutna kekelengen kami. Tentuna sukat-sukat nggeluh bujur i adep-adepen Tuhan labo timbangen manusia si ipake. Tapi sukat-sukatna tetap i bas Dibata nari. Ayat 10. Kebujuren ras uga ketulusen hati kita. Dari hati yang paling dalam, Otoritas Allah dan kuasa Allah mampu menjangkau kita, dan timbangan kebujurenta tetap i bas Dibata nari. La lit sada pe manusia banci ngelak i bas kerina perilaku yang dia lakukan, karena CCTV Dibata menangkap segala perbuatan, pengerana, pikiran ras hati kita di dalam kehidupan kita. La terligen mata Dibata natap ku kita. E maka, i bas kita ngikuti Pekan Doa hari keenem enda, hendaklah kebujuren itu jangan pura-pura. Hendaklah kebujuren itu menjadi orat geluhta. Kebujuren i bas kita ndalankenca i bas kegeluhenta. Banyak tantangan dan rintangan, tapi bukan berarti kalak si mempertahanken kebujuren i bas kegeluhenna rugi, tidak. Tema ngatakensa untung adi ndalanken kebujuren. Keuntungenta jah, sada lebe dame pusuhta, si peduaken, kai pe si lakoken kita menjadikan hidup kita dame, tentram, tenang menjadi milik kita. Kai kin si man daramenndu nggeluh bas doni enda? Kadendu gia lit adi la kam dame. Melala gia lit kerina barang-barangndu bas doni enda si idatndu arah kelabujuren, tapi hatindu tidak pernah tentram dan dame. Ujung-ujungna kai? Melala pinakit ngerim-rim kita, dungna kai? Apapun yang kita miliki, kita tidak bisa menikmati. Bersyukurlah, berjuanglah hidup dalam kebujuren arah penampat Dibata. Selamat mengikuti Pekan Doa hari keenam. Tetap semangat, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Itotoken kami kai si iajarkenNdu man kami, Tuhan. Wari peenemken enda tentu lit nilai khusus si menjadi koreksi man kami gelah kami nggeluh alu bujur. Kalak si setia berdoa kepada Tuhan harus dibarengi dengan kehidupan si bujur i adep-adepenNdu. Pengasup kami gelah enda jadi sada orat nggeluh kami i adep-adepen Tuhan. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin.